Haino hai lamsogo jotono no ani vlog o, hwnkhe kha khwlaio norokbo jotono kaham kwrwng tongbaina hwnwi, safe tongbaina hwnwi. Hwnkhe jara ani kwtal video nai tongnai rok hwnkhe please subscribe, comment rok khaibaidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang horni bagwi mamui song tongo, hwnkha hwnkhe horni bagwi mamui hwnkhe elengchai song tongo, hwnkha hwnkhe current bo kwrwi, amono mombati bai se mwchwngwi nai songwi tongo ang. Hwnkhe watwi season ba current bo mane watwi season ni bagwi current bo disturb khaio, hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe mogodam rwgwi tongo ang, hwnkha hwnkhe mogodam se dara tuhaio do, bini bai rok hopo saimanya bo bai, bo bai khama rok wngkhana, hwnkha hwnkhe borok bo tin jona, mogodam bo tin jona, ekdom pura mane thik kwlai kha hai ta. Hwnkhe omo se ani mayo nahadi misrum boron ching kwlai hai kha nobar o sai se maliya hwnkha khe ba omo nang tabuk misrum kaisa kaisa khe mai ni tikhlainai khibi tongo ta. Ani vlog hwnkha hwnkhe onek rwjaya baluk suka, ani vlog dajakya baluk suka, current kwrwi ni bagwi watwi phaimani current thango phaio hwnkhe charge kwrwi, phone battery kwrwi hwnkha khe ba video rok khai maliya hwnkha khe tei vlog bo dajakliya, vlog dajakya sata kaisa rok kai tongkhana ani. Hwnkhe khwna se danai ang omo tini se edit khai tongo, hwnkha khe edit khainai khwna dasina hinwi uansuk tongo ta. Hai phano se watwi thaiya nai naidi ko watwi wai tongo ekdom pura din phaikhe din watwi mang wai tongsi o sini yango, hwnkha khe amono watwi ni bagwi current rok kwrwi hwnkhe phone bo charge kwrwi hwnkha khe bai video rok upload khaimaya wng tongkha ta. Next day. Hello. Dipor kaham jotono no. Tabuk ang o jaga thana nai tongo, omo se gari kwrwi dara bo ano tongwi liya bo tini khai. Emne watwi bwla phungo watwi wamani nokhla harpek mamang gari tikhlainai sele rok nwngyai. Tini khai himwi se ma tongsuo, hwnkhe gari phaiya ko, naigina gari ma rwmano, gari maya khe buino bike lainai rokno twlangdi hinwi sana tabuk satung tungma. Phano kwrwi pura ang saichung. Sorogo gari bo phaiya. Oro sasukma tongnai saksa. Gari bo kwrwi sabai thanai bui bike phainai rok tongkha khai bike gari twlangdi hinwi sanani. Kisa mandai jora. Mandai jora soi nango. Tai nangya. Ekdom borok kwrwi saichungno. Aswkjak sorogo. Satung ching ching nani saichung sorogo aswk tongo. Hinkhe kwrwi khe phaini kwrwi. Masa chwngno twlangdi hinwi sana bo khe phung kahani kwrwi. Himwi thano bo satung chang chang tabuk. 2000 years later. Hinkhe takhai sokpaikha ang phaichingo, hwnkha khe ang tini kam nangya yang Bisramganj o phaichingo phaima se, hwnkhe sokpaikha omse Golaghati o mela choli tongo, hwnkhe borok bo kwbangma ekdom, hwnkha khe saimanya do mela choli tongo hinwi nai Korea mela se Golaghati o choli tongo, hwnkha khe ang saimanya ta hwnkha khe ba yang twi laina kwlai hwnkhe ba nugwi haikha. Hwnkha khe borok kwbangma no mela o bo, hwnkha khe ang gari o tongtwtwi se video haino kisa sa chagwi twi hai si o, tamni hwnkhe ani phone charge kwrwi bwla. Hwnkhe ang mela bo gurukya hwnkhe nokno bahai khe phunukna ba wngkha bagwino phone twi no, agwi phone twi hinjago ang gari bisingo tongtwtwi no, wngkha mela haino eko tisa twi hai khe ta gari bisingo tongtwtwi no. Hwnkhe naitongdi ani vlog no paiyasak chajak hwnkhe subscribe khainani ta pokbaidi tei comment rok khaibaidi tei share rok khaibaidi.